Эпир паян питӗ пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Хамӑрӑн тӑван халӑх патӗнче, Кабардино-Балкаринче пирӗн асамлӑ чӑваш юпине лартатпӑр. Юпине лартнӑ чухне чӳк ирттеретпӗр. Чӳк ирттермешкӗн паян така илтӗмӗр, така пусрӑмӑр, Турӑна така паратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ пысӑк уяв. Ун пек япала вӑл питӗ сайра пулакан япала. Питӗ пысӑк савӑнӑҫ вӑл чӑваш халӑхшӑн. Ҫакӑнта Кабардино-Балкарине килсе пирӗн хамӑрӑн чӑваш палӑкне лартасси вӑл чӑн-чӑн питӗ пысӑк уяв. Ҫавӑнпа савӑнатпӑр. Ҫак юпана лартиччен эпир ҫак вырӑна, сӑваплӑ вырӑна усал тесесенчен тасатрӑмӑр шӑпӑрпа. Ҫак вырӑнта пурӑнакан ырӑсене парне патӑмӑр. Вӗсем ҫак юпана йышӑнччӑр, ӑна сыхлаччӑр, упраччӑр. Вара тимӗр карта турӑмӑр. Ҫак юпа патне усалсем ан пыччӑр тесе. Кайран ҫак шӑтӑка чавса пӗтерсен татах парнесем паратпӑр. Ҫак вырӑн ӑна укҫалла илетпӗр эпир ҫак ҫӗр анненерен. Ӑна ҫавӑн пекех вот юпана вырнаҫтармашкӑн парне паратпӑр. Ҫине хатӗрлесе хунӑ. Вот пирӗн укҫи те вӑл. Пирӗн кашни ҫӗре укҫалла парне пек парса илес пек кашни япалана. Ҫапла. Ну, моча килет. Малый вырӑн тасатрӑмӑр. Малтан, малтанлӑха юпа лартмалли вырӑна тасатрӑмӑр. Юпа лартнӑ умӗн тата тепӗр йӑлине туса ирттерес пулать те вара юпа лартӑнса нумайччен ӗмӗр-ӗмӗрӗпе тӑрать. Ҫапла. Ну, паян ӗнтӗ эпир ӗмӗрхи несӗлсене, асаттесене, асаннесене асӑнса чӳк тӑватпӑр. Чӳк туса вӗсене апат ҫитеретпӗр. Унсӑрӑн пуҫне ҫак вырӑнта пирӗн асаттесем пулни пирки ытти халӑхсем те пӗлччӗр тесе ӗнтӗ лартатпӑр чӑваш юпи. Чӑваш юпине кунта пӗррене ҫырнӑ ӗнтӗ пӑлхар тесе, тепӗррене сӑвар. Мӗншӗн тесен ҫак чун-ҫӳреве йӗркелекенсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл пуҫлаканӗ Чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ. Тата ҫак Ҫурҫӗр Кавказра пирӗн Пӑлхар патшалӑхӗнче сӑварсем хӑйсен уйрӑм кӑна хӑйне евӗрлӗ автономи пек пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та Пӑлхар та кунта пур, сӑвар та пур. Унта ӗнтӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗн элемӗ ӳкертӗмӗр тата чӑвашла цифрӑлла 2024 ҫул хӑш ҫул лартнине палӑртрӑмӑр. Ӗҫ кал-кал пырать, пурте ӗҫлеҫ, пурте чупаҫ. Пур икӗ-виҫӗ ҫын камсем мӗн ӗнтӗ урӑхларах тейӗпӗр. А капла пурте кӑткӑ пек ӗҫлетпӗр. Тӑрӑшатпӑр. Сурӑхне ӗнтӗ пуснӑ. Сурӑхне кунтан, кунтан илсе килсе пачӗҫ. 15 пин тенкӗ ӗнтӗ тӳлерӗмӗр уншӑн эпир. Халь ӗнтӗ кӑвайти ҫунать. Какайне ваклама пуҫланӑ. Кӗҫех ҫакса яратпӑр, шурипе пулать. Шутлатпӑр, тепӗр сехет-сехет ҫурран шӳрпе ҫиме ларатпӑр тесе. Ҫакӑн пек. Каламалла ӗнтӗ, ҫак вырӑнта пире Алена Чернова питӗ тӑрӑшуллӑ чӑваш хӗрачи кӗтсе илчӗ, йӗркелерӗ эпир. Палаткӑсенче кӑна пурӑнатпӑр тесе шутланӑччӗ. Вӗсем пире пионер лагерьте вырнаҫтарчӗҫ. Пионер лагерь ертӳҫи те Ирине хӑйсем шучӗпе пире вӗсем ирхи апат ӗнтӗ пире ҫитерчӗҫ. Халӗ те пӗтӗм ӗҫ хатӗрӗсем, тирӗк-чашӑк пӗтӗмпех вӗсенчен. Пысӑк тав. Пилӗк тата пилӗк кун эпир ҫакӑнта ҫӑтмахри пек пурӑнӑпӑр. Программа пирӗн тулли, пуян, анлӑ программа кунта. Эпир Эльбруса та кайса килесшӗн, эпир театрсене те каясшӑн. Пирӗн чӑваш культура кунне те ирттересшӗн, хамӑрӑн пултарулӑха та кӑтартасшӑн тата ҫак чун-чӗреве кинематографистсен пӗрлешӗвӗ те йӗркелет, ҫавӑнпа та эпир ытти халӑх наци организацийӗсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнсан вӗсене чӑвашсен эпир чӑваш кино ӳкернӗ кинопа та паллаштарасшӑн. Вот ҫакӑн пек пирӗн программа. Угу, тата пуҫ. Тӑрӑшнӑ. Так, надо присоединение, да? Да, да, да. Юрий, ладно, лардап. А! Вара? Мӗн Коньяк та пур, виски те пур, шо. Виҫӗ ҫулхи те пур. Виҫӗ ҫулхи пур. Авал килнисен ячӗпеле юпа лартма килтӗмӗр. Пире ирӗк пачӗ ҫак юпана лартса ӗмӗр-ӗмӗр малалла асӑнса ҫӳремелле пулчӗ ҫакӑнта. Пирӗн хыҫҫӑн пурӑнакансем те ҫакӑнта килсе ҫак вырӑнта ӗлӗкхи ӗлӗк-авалхи несӗлсене асӑнса йӑла-йӗркесем ирттерчӗ. Пирӗн ӗҫсем малалла тӑсӑлса пычӗҫ. Сире виҫӗ япала паратпӑр. Сӑра, чӑкӑт, ҫӑкӑр. Так, халь илсе лартма пултаратӑр. Что брать? Арҫынсем, давай. Еще, еще, еще вот туда, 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 вот так. Так, какой стороной? Еще, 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 вот так, так, так. Немного. Еще. Все, поднимаем. Поднимаем, да? Чуть-чуть сюда, наверное. Вот эти бока. Сахар уже. Ага. Сейчас, тӑхта, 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 тӑхта. Так, сирӗн халь вӑхӑт мӗн чухлӗ Вӑхӑт миҫе? Тӑватти иртни 25 минут. Тӑватти иртни 25 минут. Пирӗн халь тепӗртак ҫакӑнта ҫавӑрас пулать. Каҫхи улттӑ валли тепӗртак ҫакӑнта. Развернуть надо, говорите, как я просто чувашский. Повернуть. Вот все. Так, тӑватта, улттӑ. Кӑштах каялла ҫавӑрмалла пуль. Чуть-чуть назад. Чуть-чуть назад. Стоп, хорош. Вот так. Вверх подняли и опустили. Так, еще три. Раз, два. Так. Ой, вот Всё, нормально получилось, да. На кирпич надо ставить. А бетон же будет. Алмаш, бетон хотя зарать. Бетон раствор Бетон ямаш. Да, камни надо туда кидать. Юлдашсем, Тихо, по направлению лартни. тихо. Ҫакӑнталла еще чуть-чуть. Вот так. Так. А кунтан мӗнле? Кунталла. Сюда. Так. Назад, назад. Вот так. Нет, ну, халь лартничек все равно унталла-кунталла вылять. Халь промала здесь на. Куда ты ксенку меняешь? Не, нет, все равно же мы сейчас будем камни Раствор, когда Да потом еще подгоните. Парса ҫитернӗ пулсан халь мунтӑма юрать на чуле Ну, Юрать, давай, ты тогда, я могу что? Кирпичи кидайте. Ой-ой, Кирпичи. лопату ба. Малтан, малтан не яр, та, малтан бетон не яр. Бетон не яр малтан. Заливать сахар вернее. Ну, Юрать. Сейчас набрал что ли? Вот, цены там где. Да. Слава богу, шум камень булмады. Ну кидам, Подожди, давай сейчас его достанем, камни Не оттуда уберем. трогайте, а. Камни надо ставить. Темеле торгина. Хване зулья, есть молодежь. Вот это сюда. Скажи, передай масло. Вот сильно. Халь тоже хем пахачам дала. Чего? Тогда кыш надо играть пуль. Чуть-чуть еще, да. Во, вот так. О, Не слишком? утса келеш. Нормально. Унтан унтан кайса пӑхмалла та мӗнлерех. И шаг на касса малашак. Нормально, нормально. Сюда может. Блин, останется. Нормально. Ровно так будет? Так я чуть-чуть. Раствор можно положить. Куда, развернуть еще? Назад, наоборот. Ко мне. Да, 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 да. Вот, вот нормально так. Нормально. Так, туда как-то нет, мне кажется, криво стоит. Не, не, нормально. Нет, там главное, чтобы всё. поворот был. Ну все, молодые люди, видите, тут Есть мастер. Слушайте мастера первый строителя. этот, Да, аньяр, аньяр был. чуть-чуть пудр. Пол давай, сюда, да, чтоб хватало. Сюда, Андрей. Не лезь, не лезь. Есть мастер. Ол керек жасту, аври хужылма булдарат тереш. Ой, кухня. Аран, аран. Алсana gel yolunu хватало тебе. А нет, наоборот. килет. Валер, вот так подними, что это неправильно стоит. Вот так, сбоку. А то ни туда, ни сюда. Извиняюсь. Эс кунта берен, тата ямала мар илнӗ. Тата чул килли, Алексей? Так, может, растворитель продакт еще заливать молдора провернуть или? Давай, подержи, давай я. Надо еще ведро сделать. Да, еще одно ведро. Чтоб полностью плотно. Сверху. Вот. Сейчас, Алексей. Сейчас малтан чулне Столба, ну вот идею мы дали, конечно, что мы хотели изобразить, но воплотил он немного раз. Тут есть наши гости, есть Нагаи, есть другие, поэтому на русском языке. Саша, ты снимаешь, да? Так, столб рукотворный из дуба. Значит, смысловое значение понятно, что это дань уважения предкам. Значит, имеет сакральное значение в плане надписей, орнамента. Выполнен с двух сторон. Это сувары и болгары. Далее надпись на чувашском. Чувашскими древней- цифрами. Да, клинописью выполнена. То есть это дата изготовления данного столба. Далее, значит, если по форме смотреть, значит, мы, значит, имеем нижнюю часть, то есть основание, которое восьмигранное. Значит, это имеет не столько декоративный, наверное, эффект, а сколько, значит, Сакральный да, смысл. Сакральный смысл. сакральное значение, да, потому что у нас звезда восьмиконечная, то есть цифра 8 у нас имеет сакральное значение. Далее у нас идет спираль, спираль жизни, то есть она поднимается от истоков, от корней, то есть дальше к росткам, то есть это связь между поколениями, то есть это говорит о том, что молодежь не должны забывать обычаи предков, своих предков. Далее, значит, идут желоба по двум сторонам. Само основание имеет овальную форму, то есть форму даже яйца, наверное, в сечении, то есть опять же имеет свое значение. И вот по этим желобкам, то есть вот этот вот источник жизни, то есть это у нас мужское и женское начало, то есть они поднимаются наверх к росткам. И вот это вот знак современный, значит, молодое поколение сувар, то есть подпитывает, это энергия предков, которая подпитывает молодое поколение. Это эмблема Союза чувашской молодежи Сувар. И опять же, навершие заканчивается восьмигранником, то есть сакральное значение той самой же звезды, может она стилизована, может даже вот так вот выглядеть. Но насчет цифр скажу, что немногие народы мира имеют свои цифры. Мы знаем, что римляне имели свои цифры, арабы имеют свои цифры, индусы имеют свои цифры. Мало таких народов. Вот среди этих народов, которые имеют свои цифры, чуваши тоже имели свои цифры и сохранили, самое главное. Мой отец плотник, он когда рубил вот эти срубы, он ставил неправильные цифры, как мне казалось. Я, маленький пацан, начал его учить. Тӗрӗс мар, неправильно отец ставишь. Но он грубовато сказал, конечно, не учи отца это. Но, в принципе, правильно сказал. То есть, вот эта цифра, это 2024. 4, 20 и 2000. Стоп. Это чувашские цифры. Ставится как раз таки Да. Да, да. Сначала и вот так у нас идет. Это наша специфика. Ну, вот. Уж старались, привезли. Спасибо большое Алексею, спасибо большое всем вам. Мы все это и в Чунгире, получится, мы проводим по старинному чувашскому обряду, правилу называется. То есть все участвуют в этом. Именно все участвуют. У нас дома строятся ниме, соседи приходят, родственники приходят с далеких деревень и за день строят дом. Хозяин только выставляет еду и все. А все делается бесплатно. И тоже вот наши чунжире, мы сами все скинулись по 20 тысяч рублей денег. Кроме этого, вот тут тоже по моей просьбе мне дуб доставили за символическую сумму, на небольшую сумму. Алексей практически бесплатно все это сделал. И мы все работаем, бегаем, суетимся. Никто нам не приказал вот это делать. Никакое постановление партии и правительства не было по этому поводу. Я Але позвонил по телефону, она в Елабуге, в России, и не планировала приехать в это время сюда. Ну что, говорит, я приеду тогда, я не могу вас бросить одних. И вот все вместе. Все вместе, методом ниме помощи мы совершаем это благодарное, мне кажется, дело. Благодарное. Пусть наши предки будут довольны этим. Но потом еще барана зарезали. Да, молитва и шурбе. Тут еще мы молитву еще сделаем. Наш старший мадявар и мадявары скажут еще слова. На Кавказе ночь наступает очень быстро, как будто лампочки включились, поэтому одновременно все делаем. Но тут я, вы уже знаете, значит, Ямгурчи, один из руководителей Ногайского национального движения. Его товарищ, забыл уже имя. Магомед Расул. Да. Магомед Расул. Они нас постоянно встречают, когда мы выезжаем в Президент Дагестан. национально-культурного Всячески Дидойцы. помогают нам, способствуют. В прошлом году мы были в Дагестане, на берегу моря. Мы привыкли в палатках. Тут нам вот шикарные условия создали в этом году вот Алена. И Габдул Бари, Бари, Габдул Бари, великий сын великого татарского народа, наш друг. Он и кинорежиссер, но и великий журналист. Спасибо, Бари, что ты Вам спасибо. да, прилетел и участвуешь вместе с нами. Мы уже сроднились. Бик зур рәхмәт. Сроднились. Не первый раз я это наблюдаю. Я на первом ряду с бородой и усами, а на втором ряду я ни за что не подумал, что вот наш будущий друг, замечательный человек, подвижник, который будоражит чувашское общество и дает почувствовать каждому представителю чувашской национальности величие своей нации, богатой прошлой истории и будущее прекрасное дает почувствовать. Ну, благослови вас Всевышний на это благое дело. Ну, на Кипре это было, страшно сказать, в 1997 году, в прошлом веке еще. Для кого-то это вообще каменный век. Это какой-то аут. Ямгурчи скажет, наверное, слово. Давайте, потом уже не будет, ночь На настанет. ногайском скажи. Да. Я переводить буду. На ногайском скажи, не поймут. Сейчас интервью брал у нее на ногайском. С Олегом, моим братом, мы встретились в 2004 году в Румынии. И вот с тех пор Давай туда подойдем. Ну, поближе туда. Да, не всем слышно. Там. мы не расстаемся. Вот где бы ни был. Сейчас мы когда он позвонил, ты говоришь, куратор, я говорю, я понял тебя, я буду там. Потому что я вице-президент Конгресса тюркских народов по Кавказу, а он по Поволжью. То есть я тоже вице-президент Кавказа, только по Поволжью. Да? Я говорю, я понял твой намек, я буду там. У нас сейчас тоже в Дагестане это, ну, общество есть общество, правильно? Всегда есть, всегда человек хочет лучше. У нас тоже народы самосознание поднимается, что жизнь все равно же улучшается. Дороги делаются, где газ нет, газ проводится, где воды нет, воду проводят. Также на это государство выделяет особое внимание. Есть целые законы, как увеличение пенсии, там, ну, у нас много работы было с Мамат Расулом. В этом плане. Вот мы общественники, но общественники связаны с местными структурами, с Министерством по национальной политике. Тесно с ними работаем. Почти не бывает недели, чтобы у нас форум был. Из Москвы приезжают, и из других мест очень много форумов проходит. Но не несмотря ни на что, когда Олег сказал, что мы едем, мы говорим, все, мы приедем. Тут позвонил Бары, Бары, он всегда этот, наготове. Он не смотрит на расстояние, что он вообще уникальный человек в этом плане. Мы очень признательны ему. Олег, наверное, тоже понимает. Не только здесь, это здесь в России. А было такие времена, когда мы теряли за границу, мы теряли. Потому что любит один прилетать, а потом ее ищем, то на вокзалах находим, такой тоже было. Вот такой наш говорит. Вам вот цените Олега, понимаете? Таких людей, как Олег, мало. Просто он, вы знаете сейчас, и здоровье шалит, ни на смотря ни на что, я многих ваших знаю, много лет уже. А это цените своего. Вы разные люди. Кто-то много завистников есть, правильно? А кто завидует общественникам, когда иногда на маршрутке денег в кармане не бывает, ходишь. Кто тоже такой Ценить надо, так, уважать надо, и молодежь надо готовить, чтобы вот если учебный этот год начался, если не было бы, конечно, были бы школьники были бы, это хорошо, когда они все видят. Я очень признателен Олегу. Мы ставили в Афганистане очень самым, это самый высокий курган. Столб. Там дороги не было, несли, наверное, километров, больше 2 километров на себе. Они ребята поставили. Очень признателен. Вот такой народ, да. Вот я вас всегда сравниваю, много я вас бывал, Олег форум провел. Такого добродушия было. Такие лица светлые. Вот всегда свой брат. Вот я вас сравниваю с Гагаузией. Гагаузы тоже так. Чтоб без улыбки там никто даже не здоровается. Злобы нету у людей. Когда злобы нету, когда душа чистая, наверное, есть жизнь. Очень доволен, то, что не нас, несмотря ни на что ездить. Это паломничество тоже своего рода. Одно дать дань предков, душам предков, а другое тоже воспитание. Это и любовь к родине, и преданность, и много это, можно говорить об этом. Ямгурчи-бей, я Спасибо хотел... вам за все, то, что вот вы есть, то, что Олега всегда поддерживаете, это нашего брата. Мы его очень любим, в тюркском мире уважаем. Он у нас очень уважаемый. Может, кто-то не замечает, но он у нас очень уважаемый. У нас есть организация, которую мы создали в Македонии. Это какой год был? Не помню уже. Это Македония, это было то место, где отец Александра Македонского, это Филипп, вот его, где его резиденция была. Мы находились там как раз. В Скопье. Да. Мы там создали эту организацию. И она действует. Была в Турции, сейчас она в Киргизии. У нас президент вот, Международного объединения Конгресса тюркских народов очень такой грамотный. Вы его многие знаете, он приезжал в Чувашию, Чебоксары, Эдиль Марис оглы. Очень грамотный, такой образованный. 5 лет учился он в полицейской академии, по-моему, в Анкаре, полицейском мире, он политик. И он в кругах правительства Киргизии сейчас в последнее время очень уважаемый человек. Так что вот эта организация, она занимает одну из высоких таких должностей и нишу высокую занимает. Спасибо вам большое, что вы есть, что вы по первому слову всегда поддерживаете Олега. Много можно говорить, но времени мало. Я Спасибо хотел всем. реплику Барри, добавить. Барри, пожалуйста, тебе слово. Да? Говори полноценное Ладно. слово. Тут я просто приходит время три вспышки, вот сознание такая. Он сказал, как гагаузы приветливые. Я хотел сказать немножко так с юмором. В мире говорят о татарах, как о хитром народе. Если татарин хитрый, он не будет кого попало в соседях. У нас поговорка есть: не выбирай дом, выбирай соседа. Не покупай дом, покупай соседа. Значит, ценится сосед, а не дом. Поэтому татары в соседи выбрали хороших этот народ, не стали кого попало. Вот. Да. Всё, спасибо. Да, конечно. Сейчас. Сейчас еще не все гости сказали. Во-первых, приветствую всех вас на земле Кавказа. Очень рады видеть, рад видеть Олега, рад видеть всех счастливых и довольны. Мы рады приветствовать на вашем празднике. Реально, Олег это очень уважаемая личность. Для вас вот как объединяет народ, нам, как мне лидеру, как национальному объединению, тоже учиться, учиться у вас. Спасибо вам, хорошего отдыха вам. И всегда приветствуем на земле Кавказа, вас всегда рады. Как Наш хитрый братик. татарин, да. Последнее слово я скажу, как хитрый татарин. Нет, еще не последний. Ну, договори тогда, договори. Ну, я сказал уже. Да. Скажи, скажи. Хотел Борис. сказать. Да. Давай, скажи, скажи. А, это у нас верховный жрец Тохты. Вот. Нет, мы не Галашенко, ладно, я на чувашском. Хорошо, я перевожу. Вот Европа кунда юба лартрӑмӑр. Юба мӗн япала-ха вӑл Ӑна ӑнланмалла. Что значит? Юба, если по-русски сказать, это ось. хвост того, Столб что это мы ось. сейчас своих предков, мы свяжемся со своими предками, давними предками. Пирӗн ҫыхӑну тытмалла. Ҫавӑнпа халь йӗрке тӑватпӑр, така пуснӑ, ытти япаласене тӑватпӑр. А ку япала ҫак ӑна тепӗр майлӑ каласан тӗне, тӗнче, тӗнчепе ҫыхӑнмалли вырӑн, тӗнчепе ҫыхӑнмалли япала. Ман пире халь пӗр хам пурнӑҫри пӗр япала ҫинчен калас килет. Эп чышкӑ чухне пӗр вунӑ ҫулта пулнӑ, тӑххӑрта-и, вуннӑра-и шкула кайнӑ чухне темле ҫутӑ мар, ҫырма урлӑ каҫса сӑрталлах партӑм. Эп малта пырап, хыҫалта тепӗр пӗр виҫ-тӑват ача пыраҫҫӗ. Уй урлӑ, уй урлӑ. Лаша, пысӑк лаша, хӑмӑр тӗслӗ. Сан пек пырать малалла. Унта пуҫӗ, хӑлхи, малти урисене кукӑртнӑ, ҫилхи питӗ вӑйлӑ чӑсӑлать. Хыҫалти урисем курӑнмаҫҫӗ, ҫӳле чӑсӑлать. Эп кӑшкӑртӑм, пӑхӑр, пӑхӑр теп. Пӗр хӗрачи курчӗ те ӗнтӗ кӑшкӑрчӗ те, ай, хӑранипе каялла тухтарчӗ. Ҫырманалла. Эп хӑваласа ҫитрӗм те, Мӗн таратӑр хӑрамалли мар. Хӗрачи эп калап, лашара мӗн хӑрамалли пур? Хӗрачи калать, эп тет кун пек купташка куртӑм тет. Пӗр япалах пӗр ҫынна ун пек курӑнать, тепӗр ҫынна урӑхла курӑнать. Эп шутлатӑп, вӑл япала чун пулнӑ, мӗншӗн тесен вӑл хӗвел анӑҫӗнчен тухса хӗвеле хирӗҫ каять. Апла пулсан пирӗн чунсем хӗвел патнелле туртӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн халь ак ҫак япалапа ҫак юпа лартнӑ ӗнтӗ кунтан ҫак мар ытти ҫӗрте те пирӗн вӗсене халалласа ҫак иртнӗ чунсемпеле ҫыхӑнмалли вырӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак япалана тӑсса пырас пулать. Олег Николаевич, конечно, питӗ лайӑх вӑл. Пире илсе килчӗ халь кунта ҫакна асӑнса тумашкӑн. Эпир хамӑр халь тӑсса пыратпӑр вӑл япалана. Алькешшипе хирӗҫ, Алькеш поселокӗпе хирӗҫ унта пирӗн вырӑн пур. Эпир яланах ҫуркунне, кӗркунне хамӑр несӗлсене асӑнса ҫӳп тӑватпӑр. Е пӑтӑ пӗҫерсе ҫиетпӗр, е така пусса ҫиетпӗр. Ҫавӑн пекех ҫак ӗлӗк-авалхи чунсене асӑнса апат паратпӑр. Так, я туда смотрю. Ага, давай. Эй, бисмилля. Эй, пӗсмӗлле, пӗсмӗлле амӑшӗ, эй, Турӑ, Турӑ амӑшӗ, эпир паян ҫакӑнта ҫӗнӗ юпа лартса ӗлӗк-авалхи несӗлсен чунӗсемпе ҫыхӑнма ҫӗнӗ юпа лартрӑмӑр. Аслӑ Турӑ, эпир пӗр-пӗрне каҫар. Кӑна пирӗн ҫакӑнта пурӑннӑ ӗлӗкхи несӗлсен чунӗсем эпир каланӑ сӑмахсене илтсе тӑччӑр. Вӗсемпе вӗсемпе эпир ҫыхӑну тытса тӑмалла пултӑр яланах пирӗн. Эпир вӗсене асӑнса халь виҫӗ апатпа асӑнатпӑр. Сӑра паратпӑр, ҫӑмарта ӗҫлетпӗр. Сӑра, ҫӑмарта, килти чӑкӑт, ӗҫлетпӗр И ҫӑкӑр. Пире хӗвел аниччен ҫак ӗҫе туса пӗтерес пулать, пирӗн тӗрӗссипе каласан. Иртерех тумаллаччӗ, конечно, но вӑхӑт ҫитменнипе ҫакӑн пек тулса пычӗ пирӗн. Халь е Халь ӗҫсе парам халь. Эй, ҫӳлте Турӑ, хӗвел тухӑҫӗ, ҫӗр амӑшӗ, ҫил ашшӗ, ҫутӑ тата шыв амӑшӗ. Сире пурне те паян асӑнатпӑр, сирӗнтен пехил ыйтатпӑр, сирӗнтен пулӑшу ыйтатпӑр. Ҫак ҫут тӗнчере пирӗн чӑваш халӑх малалла та ерчӗнсе пытӑр. Чӑваш, чӑваш чӗлхи яланах аталансах пытӑр, нихҫантан пӗттӗр. Ҫак пурнӑҫра пирӗн яланах тутлӑх пултӑр, яланах тӳпе мирлӗ пултӑр. Пирӗн виҫҫӗн выртса, иккӗн выртсан виҫҫӗ тӑмалла пултӑр. Яланах сак тулли ача-пӑча пултӑр. Яланах килте апат ҫимелӗх пултӑр. Яланах сывлӑх пултӑр. Телейпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Чыс та мухтав аслӑ хӑватсене, пирӗн асаттесене, ваттисене, чыс та мухтав вӗсене пуҫ таякан ҫакӑнти ҫамрӑксене. Сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ, сывӑ пултӑр ҫут тӗнче, сывӑ пултӑр халӑхсен туслӑхӗ. Ҫапла пултӑр. Ну, кашнине ҫак, ҫак куркӑран сӑра астивсе пӑхмалла пултӑр. Пӑхӑр. Ҫак Малтан Катарина ӗҫтерер. Он хитрый, он первый успел. Когда, говорит, я утром. Почему утром? Потому что первым. Ҫитменнине ҫитерӗ, ытлашшине Обмал, Ага. Давай. Тытӑр. Кӑна ӗҫсе малалла йӗри-тавра парӑр. Турхана памалла. Пирӗн халь тата тепӗр япала ирттермелле. Ҫакӑнта халь тухса камӑн мӗнле шухӑшсем пур, кама сӗнӳсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа манпа пӗрле пырса халь пуснӑ сурӑхӑн тирне, урисене, пуҫне пырса шӑтӑка пытаратпӑр та ҫавӑнта кашни хӑйӗн шухӑшне каласа, кашни хӑйӗн сӗнӳсене пырса калама пултарать. Саспа та калама, хӑйӗн ӑшӗнче те калама пултарать. Халь кӗреҫе илмелли те камӑн та пирӗн пур кӗреҫе илсе пыракан. Кӗреҫе сейчас пур. Арҫынсем кайрӑр, ну тӑк-тӑк еще пурте утӑр. Утӑр, утӑр, атӑр, а то вӑхӑт нумай иртет. Щит это высоковольтный, да? Да. По ходу дела, да. Ну, сидеть больше ялдан Сейчас илтерге. Там санитарная зона есть, там же это. 50 метров, может, 100 метров, 100 зону. Так. Будет на день. Когда съемки? 100 метров, по-моему. Сейчас, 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 сейчас. О! Все, так, сейчас, 3 секунды. Все, юрать, юрать, будет давай. Пулыш, я все кондяр. Айда, хама. Айда. Все, все, не перестарайся. Вот. Вот, все. Господь. Шухӑшлӑр лайӑх шухӑшсем терӗм. Шухӑшлас тетӗм. Изер, подождите-ка, ҫав уна, ӑҫта хуратпӑр? Ҫавна та аялла ҫитсе хумалла. Ага, юрать. Пурте ку еннелле тӑрӑр ҫавӑн. Сидети таптамалла мар-и? Турӑ амӑшӗ. Ҫав тухса каяҫҫӗ. Санран хӑватлӑ япала тӗнчере ҫук. Эс хӑвӑн кӑкӑру айӗнче ӳстернӗ ывӑл-хӗрсен ывӑл-хӗрсен пурнӑҫне чыса пурӑнакансем. Мӗн те пулин йӑнӑшатпӑр пуль эпӗр. Санран ирӗк ыйтатпӑр. Пирӗн чӑваш халӑхӗ халь сахалланса пырать. Чӑваш халӑхӗ нумайланса пытӑр. Пӗр пуҫ пуҫне 10 пуҫ, чӗрчун пуҫне чӗрчун, пӗр пӗрчӗ вырӑнне пин пӗрчӗ пар. Чӑваш халӑхӗ аталанса пытӑр, туслӑ, тӑванлӑ пурӑнтӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Халь калама пултаратӑр хӑвӑр ҫынсене. Пулчӗ? Пулчӗ. Вот кунта виҫӗ япала. Така хӳри, ӑш ҫуйӗ, сулӑ. А сулӑ мӗншӗн хураҫҫӗ? Ӗлӗк чӑвашсем этемӗн пурнӑҫӗ, этемӗн чунӗ ҫак сулӑ ҫинче сулӑ ҫинче пулнӑ тесе шутланӑ. Вот халь эпир ҫакна ҫунтаратпӑр та ҫак, ҫак ҫуннӑ япала тӳтӗнпе пӗрле, сывлӑшпа пӗрле ҫӳлте кайса ҫӳлти хӑватсем патне ҫитет. Эпир каланӑ сӑмахсене ҫавӑнпа пӗрле эпир каланӑ сӑмахсем ҫитеҫҫӗ. Эпир каланӑ сӑмахсем ҫавӑнта пурнӑҫланса пыччӑр. Эпир ыйтнӑ япаласем пурнӑҫланса пыччӑр. Вот. Халь теперь, халь теперь тӑратпӑр йӗри-тавра. Ҫак, ҫак кӑвайт тавра алӑран ал тытӑнса юрлатпӑр, юр юрлатпӑр. Килӗр. Костел я знаю. Терен. Ты это внутрь здесь? Чӑваш кӗпи, илемлӗ чӑваш кӗпине тӑхӑнма пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш кӗпине тӑхӑнма пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш тӗрри, илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Кӗҫнесен кайса. Ҫурӑлса килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илемӗ. Килет вӑрман, килет вӑрман, килет вӑрман илемӗ. пулчӗ. Тепӗр килтӗн те кунта илем килчӗ. Тепӗр кайсан илеме ан кайтӑр, кунтах юлтӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Маттурсем. Халь кӗтетпӗр шӳрпе пиҫессе. Кам, кам вӑйӑ вылять, кам ташӑ ташлать. Алексей, иксӗмӗр фотодорга авторпа.